Papicha Javier, allillanchu kashanki? Maypin tarikunki? Napaykuykin, panachayki Pariwanita Ricanas. Panachay, noqapis napaykuyki. Chaytaq, purikachamushawaq callepi. Manapuni. Cuarentena nisqapin kashanchis riki. Riki. Qampis papicha, mamicha, ama lluqsiychu wasiykimanta, yanqapis qasi. Ama hinachu, wasinchispi qhipakusun, allin kananchispaq. Tupakunanchiskama, papicha Javier, uyarishankichu? Arí, uyarishanin. Qampis llaqtamasi papicha mamicha, uyarishankin riki, chayñataq yanqapis qasi callepi puriykachashawaq. Yaw, ñuñupuchu, uyarikuq kay! ¡Vamos, Cholo Chaqueño! ¡Adrián Choquehuanca Huaraya!